ran pwysau'r cigydd, pwysau 86 kg i 90.5 kg. Ni'n gweld bod un wedi cael ei dynnu i restr fer yn fus. Os Jamie a'i frawd, fel nes i sôn yn gynt, mae'r tro cyntaf mae Jamie'n dangos o un i hunan. Mae wedi bod wrth i'r blynydde'n helpu Robin Slade. A wedi mae ail bar wedyn ni wrth Hywel Williams o Sir Gar. A wedi mae... Par, ti'n agos iawn at y galon di yn fus, o'n i'n gweld ti'n prysuro fyna. Ie, par o gytre yw'r hynna. Fel o'n i'n sôn gyda ni'n ffodus iawn o'r crew sy'n helpu ni yn yr holl sioeau hyn. Achos sawl sio chi wedi wneud? 7 a mae un arall i fynd. Oedd Hywel lan yn yr Alban di Sadwrn o'n i'n clywed? Oedd, fel lot o bobl mae wedi dod nôl wedyn ni i fan hyn bore dy Sul wedyn ni. So oedd e moyn mynd. A di gael ffair llwyddiannus? Do, gyda ni cwpl o wobrau lan do, 2 gynta, ail a pumed. So na, oedd e werth mynd lan am y trip. A wedyn ni mae Robin Slade wedyn ni wedi cael ei dynnu mas yn drydydd. A wedyn ni Linda Weston wedyn ni a Gwyn Davies. Wedi cael ei tynnu mas. A maen nhw'n cael dynod llwyddiannus iawn, wedi ennill y carcas. Fi'n credu mae'r tro cyntaf maen nhw wedi ennill y carcas fan hyn yn y ffair. A oen swci oedd e? O, efe? Ie. Ond wedi cael 2 o'n yn hwyr iawn, a dda ddafod wedi goffo mynd i'r filfeddyg fel mae'n sôn, achos bod yn cael problem mwyna. A wedi cael efeilliad, oedd hi methu ymagu nhw, so Linda sydd wedi magu'r carcas buddigol hunan. Wel, da iawn hi. Sori fe hyfryd yn fyna. A mae'r pwysau yma, 86 kg i 90.5 kg, yn bwysau bach eitha poblogaidd o ran pobl sy'n prynu'r rwy'n yma? Ynddi, wel, beth sy'n ni'n alw handy weights. Mae'n siwtio unrhyw brynwr, deg gwir. So ie, na, mae o'n the weight to be at, deg gwir. Achos pan maen nhw'n dod wedyn ni i cael eu lladd, maen nhw fel arfer yn lladd allan tua 51-52 y cant. Odyn, Beltixes yn gallu bod bach yn fwy, byddwn ni'n gweud 50 uchel, byddwn ni'n gweud. Mae Beltix yn bryd sy'n agos iawn at yng nghalon ni, felly fydda i'n rhoi plug i'r hynny, fel ti'n rhoi plug i'r hynny. Ti di bod yn dweud? Wel, mae'r ebanau yn nwylo'r beirniad. Chi'n cytuno? Jamie fyna llwyrheddiannol o'r wobr gynta, a wedyn ni, Tini wedyn ni yn ail, a Robin wedyn ni yn drydydd. Robin Slade o Henffordd. A dyna ni, Jamie a Jamie a Richard, sori, o Henffordd yn ennill y wobr gynta. Chwarae teg iddo fe. Tro cynta na'r ddangos ar ben ei hunan. Congratulations! Thank you very much, thank you. First time showing on your own? Yeah, it is, yeah. I had a really good day, 2 seconds and a 5th, and finish off last class with a first. Well, fantastic! Yeah, thank you. Yeah. You're starting on the top? Yeah, yeah. I hope your luck will continue. Yeah, thank you very much. Yeah. Pob lwc. Diolch. Thank you.